Тӑван тӑрӑхри паттӑрсене каҫалсем асра тытаҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе тӗрлӗ ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Ҫак канмалли кунсенче Чечня вӑрҫин паттӑрӗ Иван Быков ячӗпе футбол турнирӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Георгий Чернов ячӗпе волейбол ӑмӑртӑвӗ тата интернационалист-салтаксене халалланӑ хоккей матчӗ иртрӗ. Ҫак куна Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗн ҫамрӑкӗсем, аслӑрах ӑрурисем тилмӗрсе кӗтеҫҫӗ. Кашнинчех спорт уявӗ пулса тӑрать вӑл вӗсемшӗн. Акӑ кӑҫал та Иван Быков ячӗпе иртекен футбол турнирне хутшӑнакансем йышлӑ пулчӗҫ. Ку турнира ӗнтӗ пирӗн тӑхӑр команда халь килчӗ. Вӗсенчен ӗнтӗ Ҫӗрпӳ ялӗнчен, Янкасси, Кипеҫ, Сӗнтӗртен, пирӗн ялтан виҫӗ команда. Унтан Асанкассинчен и Тимӗрҫкассисем килчӗҫ ӗнтӗ. Ҫак турнира ӗнтӗ эпир виҫӗ подгруппа туса вылятпӑр. Подгруппӑри ҫӗнтерӳҫӗсем вара призовой местӑсене уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пулса иртет пирӗн вӑйӑ. Шкул ачисем те сӗм-тӗттӗмччен стадиона тирпейленӗ. Лапама сӑрӑсемпе паллӑ туса хунӑ, юр кавире таптанӑ. Чечня паттӑрне сума суса ирттерекен вӑйӑ питӗ хӗрӳ пулчӗ. Ваня Быков шкул пӗтерсен пурте ҫара каятпӑр ӗнтӗ. Ҫарта вӑхӑтсӑр пуҫне хучӗ. Виҫӗ ҫул ҫухалчӗ, без вести тетпӗр ӗнтӗ. Вара виҫӗ ҫултан тупрӗҫ Ваньӑна. Ҫав Ваньӑна илсе килнӗ хыҫҫӑн ҫак турнире йӗркелесе ларас тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ачасем халь пирӗн 2015 ҫул, кашни ҫул ҫак мӗне ертсе пыратпӑр, тӑрӑшатпӑр ертсе пыма, чтобы ачасем спортивный пулччӑр пирӗн и малти ҫитӗнӳсем туса пыччӑр, ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Хирти Сӗнтӗр хоккеисчӗсем те ӑмӑртӑва тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Ҫӗрлечченех шайба хӑваларӗҫ. Ытти тӑрӑхри командӑсем те вӗсем патне ӑсталӑхне туптама ҫӳреҫҫӗ иккен. Ку катока эпир 2013 ҫулта декабрь уйӑхӗнче янӑ. Ну, малтан пӑр ҫинче вылянӑ ик ҫул, кайран кунта уҫнӑ. Халь пирӗн СССРта икӗ каток, Некеҫе пур кунта. Каҫпа улттӑра пуҫлатпӑр, каҫпа вуннӑ-вунпӗрччен сан пек вылятпӑр. Кӑҫал кӳршӗ районтан та килчӗ Патӑрьелсем, вон Асаново килчӗ, Нӗркеҫ, основной Нӗркеҫсемпе вылятпӑр. Каҫпа каҫалсем килеҫҫӗ, тренировка тума Нӗркеҫсем килеҫҫӗ, вот сан пек пырать. Пикесем те айккинче юлмарӗҫ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Георгий Чернов ячӗпе волейбол ӑмӑртӑвӗ ирттерчӗҫ. Нӗркеҫри шкул вӗренекенӗсемпе студентсем вӑй виҫрӗҫ. Женский волейбольнӑй команда килӗшет. Вӗсем питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ. Ҫавсене курнипе хам та волейбол выляс тесе шутларӑм. Час-часах эсир волейбол вылятӑр хӗрсемпе е хӗрарӑмсемпе кӑна? Эрнере виҫҫӗ вылятпӑр. Хӗрсемпе кӑна мар, арҫынсемпе те вылятпӑр. Арҫынсене хӑш-пӗр чухне илетпӗр, хӑш-пӗр чухне выляса та яратпӑр. Нӗркеҫ шкулӗ ачисемпе эпир питӗ нумай ӳсӗмсем турӑмӑр. Спорт енӗпе ачасем пурте маттур, явӑҫаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлеме питӗ хаваслӑ, лайӑх. Уроксене те вӗсем юратсах ҫӳреҫҫӗ. Вот пирӗн уроксем пыраҫҫӗ волейбол, баскетбол, йӗлтӗрпе ярӑнасси. Ҫак уроксенчен ачасем пӗрре те юлмаҫҫӗ. Паян айтӑр-ха лушӑпа ярӑнатпӑр тесе тӑтӑшах лушӑпа ярӑнма тухатпӑр. Волейбола уйрӑмах юратаҫҫӗ. Уйрӑмах хӗрачсен командисем волейбола юратаҫҫӗ. Кӑҫал пӗлтӗрсенче вӗсем пирӗн чемпион районти чемпионсем пулнӑ хӗрсен команди. Кӑҫал та лайӑх результатсем кӑтартрӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.